Hola a todos y bienvenidos a un nuevo video tutorial. Estamos en Geografía Económica de tercero de la ESO en el tema que hace referencia al sector primario o agrícola. Durante el siguiente vídeo trataremos y analizaremos la pesca a nivel global para después adentrarnos en sus particularidades europeas y españolas. De entrada, definimos pesca como la actividad que se encamina a la extracción y producción de elementos del mar para proporcionar alimentos y materias primas. Simultáneamente nos referimos a caladero como la zona del mar especialmente apta para dicha extracción de carácter abundante. Así pues, distinguimos diferentes sistemas de pesca según varios condicionantes, atendiendo al lugar donde se practica y su duración, generando pesca de bajura, cercana a la costa y diaria, y de altura, lejana al litoral y en la que se emplea más tiempo, hablando incluso de semanas o meses. Por otro lado, según el nivel de desarrollo tecnológico de las naves, motivo por el cual discernimos entre la pesca artesanal de pequeños barcos, que se encamina mayoritariamente al mercado local y de proximidad, y la pesca industrial, la cual alberga los denominados barcos factoría de gran tamaño, altamente modernizados y que cuenta con mano de obra abundante para una gran extracción y producción que se dirige al mercado nacional o mundial. Actualmente, ¿cuál es el futuro de las pesquerías? Pues bien, cabe reseñar que hoy en día la sobrepesca, junto a la contaminación del mar y la dificultad creciente a caladeros internacionales, son los principales problemas que acucian al sector. No obstante, las políticas pesqueras de los países y organismos internacionales intentan llegar a acuerdos que protejan el sector prohibiendo técnicas de pesca especialmente agresivas para el medio ambiente como la de arrastre, el establecimiento también de cuotas de capturas para los pescados, la implantación de sanciones anticontaminantes o a través de la firma de acuerdos y tratados entre países que permitan la pesca controlada en caladeros internacionales. Además, el fomento de la acuicultura o cría de peces es otra de las alternativas más barajadas durante los últimos decenios para acabar con esta sobreexplotación. A nivel europeo, los principales países pesqueros son Noruega, Dinamarca y Rusia, convirtiéndose Europa en la tercera región pesquera mundial después de Asia y América Latina. Esta se caracteriza por su alta tecnificación, aunque los problemas de agotamiento de unas especies son una realidad a día de hoy. Por su parte, la Unión Europea se rige por la Política Pesquera Común, la PPC, cuyos objetivos anexos a la PAC agraria pretenden fortalecer la calidad del pescado europeo, compatibilizar dicha calidad con el respeto al medio ambiente y mantener un empleo estable y de calidad entre la población perteneciente a las áreas pesqueras europeas. Finalmente, en el caso de España, la pesca se divide en la extracción marítima junto a la acuicultura marina. Respecto a la primera cuestión, esta se ha reducido enormemente y apenas ocupa a menos del 0,5% de la población. Las especies más capturadas son la merluza, la anchoa, el atún, el bonito y la merluza, que como ya comentamos anteriormente. A pesar de las especies de más valor en los mercados son los moluscos como el mejillón o los crustáceos como por ejemplo la cigala, la gamba, el centollo y los cefalópodos como el pulpo o el calamar. También nos encontramos ante casos de pesca tradicional industrial y las regiones pesqueras nacionales por antonomasia continúan siendo Galicia y el Cantábrico, mientras que los caladeros atlánticos e índicos suelen frecuentarse por barcos españoles tras las negociaciones europeas con otras regiones y firma de tratados pesqueros mutuos. En último lugar, la acuicultura marina está creciendo exponencialmente a costa de una mayor reducción de la pesca marítima. Así pues, Galicia cultiva el mejillón, mientras que la costa mediterránea se hace lo propio con las doradas y las lubinas. Bien, hasta aquí nuestro vídeo tutorial de hoy, espero que os haya servido de ayuda y nos vemos en clase.